amurikijwe n'umunsi ufite ikigo gikomeye cyane tuza kwiga ko rero ariko sinza kuba ari jenye nza kuba ndibone mugenzi wanje nkuko maze kuvyumva turi kumwe ni Bona Bigi reka mbaze nakuramutse no kazina kari muri kuno kiganiro WhatsApp today amucu natubwira ico tukatuganire asante sana bwana Mingo Trésor bande bashimira nakoze bisamizi Black FM rusange miko badukwikiye mu cyo kumwe cya kanene mici cyo samizi Black FM avyumvise Nike gani good morning what's up today no muta zivuga gute ati hanuko ndugure twamigina kutaba hafi y'umwana biratuma agira ingeso mbi ndugure twamugina ndasubiramwo ndugure twamugina kutaba hafi y'umwana biratuma agira ingeso mbi ndugure twamugina ubwo ruko tuvuga ku muvyeyi cyangwa undi muntu wese yitaha uwo mwana cyangwa se yitaha abana aha aha ndibaza ni ku muvyeyi gusa ko abavyeyi ufite umwana utamoye hafi ufite umwana wawe wavyaye kutamuba hafi kutana nawe hafi utaburi hafi yiwe tumingeso ziwe zihinduka cyangwa se akaba ukatoka gomvye kuba akaba ikintu atokabaye atokagombye kuba cyo kora ko tigeze umuba hafi niko bimeze ngirageje gutangura kugira ico mvuze nuko kutaba hafi y'umwana ndetse ngo umube hafi kuva mu ntango birafise impact nini ya cyane kuri vi y'umwana kandi tazoba nziza muri ico gihe je ndavuga yuko ubuzima bwose umwana azobamwo buri mu biganza by'umuvyeyi itsoke kandi nta mwana nanirana Bigi kiretse arimo impwe mumbi baramuroze nta mwana nanirana umwana ari normal ntananirana uje mwana nanirana nuko uba washatse kumugorora canke se kumuhindero amaze gukura uko umwana umuntu wese kwanza iyo umunsi uvuye kwakaza ku wundi cyangwa se umunsi ugiye ku wundi umuntu arakura akabundi muntu mu mutwe no ku mubiri rero iyo umwana avutse akiri uruyoya akaba ariho ubuzima kwanza reka duhere ku umwana akimara kuba akibungenzwe sivyo umwana arafise ivyo amenyerezwa ari mu nda rero niba umwana waramumenyeje bijya bintu yamumenyeje ukimwibungenze burya ntavuga ngo burya buzima sibwa azohera ko mukubamwo hano kwisa kimara kuhagera rero akiyamara kuhagera kwacu mumandanya vya bindi nyene wakora nubundi akacabana yakora vya bindi wewe ukumva yuko umenga wa muvyaye gusa washize ngaho uraza kumugaburira umumenye bijya bintu bisanzwe byo kugira umwana beho hama indero yo mu mutwe no ku mutima ntuyimuhe cyangwa se ifungurwa zo mu mutwe nizo ku mutima ntuzimuhe hariho n'umwana acatangura guhinduka wamugaburiye aryama heza ameze neza mugo kumwicarika ahantu hamwe ngo umuganirize umwereke umwungu uhuma n'udahuma umwereke ugwamfu n'ururo iko bimeze umwereke byose umwigishe gutandukanya umusambi n'umusambi ko bitavugwa kimwe nubwo vyandikwa kimwe kandi bitandukanye cyane muri ico gihe umwana hazigira bimenya rero umwana niba ariko arabaho ubuzima kanaka nuko umuvyeyi ari we bifise mu ruhara cyangwa se n'umugabo wari we wese n'umuntu mukuru ukuze umubona yigenza swate yakuze neza yamara kugenda handi akahindurwa na miriye na societe yageze mu ico gihe bikamunara kuguma controller ya vi yarari mu bwabuzima yarabayemo hari yaho yakuriye agaca hindurwa niyo societe ajemwo canke se yakuze kujya nyene niko ameze kandi ntawo bihindura ntuzigire wiyumvira yuko wogorora umuntu yarakuze ari umugabo w'ubwanwa ku munwa canke se ari inkumi kuze bikunda rero numva yuko abavyeyi niba bafise ibice 100% ku mwana kandi avuga ati umwana atagiye mu madayimoni ngo aba ari ibindi bintu biko baramukoresha nta mwana nanirana ko nta mwana nanirana je naje kwije ubuhande bw'iwanje ico mbona cyo ntahura nuko ndaba bati giti kigorogwa kikiri gito kandi kigorogwa nande na nyene co bivuga iki bivuga ko umwana umuvyeyi wamenye umwana ingene akura kuko plus ufite umwana avutse akaza kwisi sero la psychologie canke ibiva bya psychologue bavuga baravuga hari imyaka igenda itanduka bagenda basepara imyaka kuva ku mezi ukwezi kumwa kivuka ushaka ku meza ku myaka ibiri umwana abayeho ukuno abakeneye nyina we cyane kubera ko arakeneye ko yonka arakeneye affection nyina we arakeneye ikindi kubera yuko kwekira kiri mu nda yari mu nda kwa mama wiwe ico gihe ntiyazi se wiwe ntiyazi nyine yagiye hakiri kimwe yarazi kandi yonka canke yaba yarabeshijeho n'amabere ya nyina wiwe rero igihe avuka abananya afashwe
na nyina we yamuba hafi aho ntandira ijamwe kubera ntabwo inga baragira mugabo kuri affection ni kwa nyina wewe ego nase baramutera mu gakesha kubona nyina kuko Prince umwana yonka arangamiza hejuru araba nyina bivuga ko isura image ya mbere iza mu maso na nyina wewe rero bavuga ati ngo bana kesha nakunda na nyina babo ni kwe kuriya mwonsa affection yaba muriwe amaze gukwiza mu myaka 2 amwe ataguza atambuka gira ikitakora kumbe ndafite na papa okay papa nawe yagenze gute why ndamwita papa asitangwa rero kugira iki kubana na se wiwe mico gero sasa abavyeyi baba bateza kubahaye kwa yuko hari imyaka mwana agira ngo atambuza aja kurondera abagenzi imyaka 5 gushika imyaka 10 niyo myaka abantu bakiriya kabagenzi gusa umwana aravuye muhira baragiye nko mu indi quartier gukina n'abandi bana canka giye hanze gusanga hanze uzosanga kenshi imbere y'impango bafise n'ibintu vy'imipira bakina abana bo mu gace nyine b'imyaka 5 6 gushika kuri 10 rero ico gihe umuvyeyi utamubaye hafi umwana uza kwisanga iyo arakinira hafi y'urupango asaje gukinira mu buterere asaje gukinira mu kanyosha mu kamenge yavuye wawe nuko iko rero gihe rero niwe navuga ati rero kubana hafi n'umwana birakeneye yuko umwana atuma agingeso nziza kuko utamubaye hafi acagingeso mbi kwibaze yakinira hafi y'urupango cumwama mama tigaruka muhira ingo muhira uteza wumva kuba wa mama umuretse cyata muri hafi wewe igiye nko kubera ruguru cyangwa gukora ruguru wowe zovaga Bruno mukame uza azohura n'abandi ntabyuzi nikibavuga uti ashagura n'abantu bakamwigisha ibiri venamiri yagiyemo ugasanga ahuye n'abantu warumogi nakamurumogi amwenzoga nk'inzoga mukame kijya kuri 11 ku mapave usanga byaparanganye so which means rero Peso aguma genda Peso aza guhura n'ibintu bitase bibi cyane mugara nawe agiye ukacumugarukana ni vyiza ni yandero teza kuzura mu rero kuba kure y'umwana si vyiza uyu mu mwedo seza yamaze kurenza seza 18 uyu mwana ubukimuhindura biba vyaraheze ebana amaze kuja 18 19 20 amaze gushikiyeho 20 aho ubora umugabo abafise urugo rwiwe ahubwo jeje prefere yuko umwana vyiza kumuba hafi n'umwana burya n'umwana w'umwaka abakwiye kuba ari ubutanguye kumushira ku ndero umwaka nyene of course ataye ikintu hasi ajya gikwego cyo mu gikino ati ntusubire umuravye igitsura umwana w'umwaka arabona message umuhaye voilà arayibona nyene niyo nabwiye ati rosero ni imyaka umwanza mu hafi so ni imyaka ageze mu gihe ya myaka yose tukubakobwa nabageze mu myaka 10 12 3 batakuja mu tinyanka umuvye asa kumuhafuka ufite uko aduga no umubona gendura shaka ibindi bire ego ari ibintu utomubwira afise imyaka 5 afise 6 ibintu utomubwira gusuka bimubuza mugira ati nuzuje gukinana na Eric bijya bizana kubona na ba Fisto na ba Gregoire muri ko murafinatase sindabikunda wabona aragiye amaze 30 minutes utamubona hafi mubaze ati uvuye hehe wari hehe we kuragira iki hariya umube hafi muri ubwo buryo umwana zobona yuko kugenda akava muhira atavuze si vyiza agiye ahantu urasaba uruhusha bigizugura umwana agakura nkuko ni azogira imyaka 15 azara umuntu kuri yamaze kumenya gutandukanya n'ubwiye hari ibindi bintu agiye arazarahumuka abona ko n'umuntu mukuru vuga ati yuririza kuri vya bindi wamwigisha none sha umwana imyaka 18 mubwira gute ngo yubahe kuva ibi wabo bose atigeze yubaha atigeze iwabo haje bashitsi yacekereje y'intebe na umushitsi nawe yicaye mu ntebe ivyo yakuze uzomubwira ngo bitwara nkuko ntavyo ashobora rero numva yuko umwana umwitwarire yiwe yose bitegwa n'abavyeyi yabamyiza canke mibi yes wabwimenye ko abavyeyi twokagombye kugira iki kwita ku ndero z'abana bacu ndetse kugira ngo ejo tuze turonka abantu bijunje n'ijambo ashobora kuvuga ati baraserukira umuryango ndetse guserukira umuryango ariko guserukira igihugu ndetse nabo twacu tukiserukira in brief muri rusange ibona tureze n'abantu bako dukwikirana ikintu cyo gutaba hafi umwana umuvyeyi utaba hafi yiwe kidatuma agira ingesombe cyo tucemezanye twese umuvyeyi uyu mwana atarezwe n'umuvyeyi wiwe atabayeho hafi n'umuvyeyi wiwe kiratuma agira ingesombe kubera yuko wavyumva nyine nta muntu bamwitaye bafise nta kintu kimwe bafise bari ngaho nyine akora ibyo ashaka byose nikaguruka arabeba ni kurunkoshe ni ntahajaho nshakira ndashobora kuvuga mugenzi wanje sinamuvuga izina abavuka ruguru alenti ya pay uga kuri sanje kandi aho hantu ava bafise amaheri wabo samara menshi yaje ku bindi bujumbura akiri ruguru 18 yarashyize muhira abana na sena nyine ariko ubu agiye kubwira ati ebara big uri legend ngana ngusanga muri arena ngo je ngo hasa 10 z'ijoro ndaza gutaha nta kibazo tuze gusohoka ibase I'm like okay ini fille hari no mungu arashikanye yabimbwiye uko nyene afate utari hafi y'umuvyeyi cyangwa y'abavyeyi tu fais tout ce que tu veux
tu fais n'importe quoi mugabo bishaka vyose rero mpamvu usanga ya no gusa abo bakuze bo basi nimwe nakubwira abakuze satellite mugiye ko ibaje yabadakuze ega n'abakuze nabo nyene hari imyaka nyene bigi niwe nakubwira ahindurwa na yamiriye swati yarakuze neza ego atadizwitere mugomiriye na yagiyemwo niyiciye imuhindura kuko byaramugoye cyane kumanaginga cyane gukontrola yandero be bamuhaye abiwabo cyangwa se yandero yayigira wari yindi mpwemu yari imurimwo igendero yayigira mu mvuzo kudakomeretsa bavyeyi no kububaha avuga ati ntarame no bose nuko nyine abana hari umwana bikora bimurimo avuga ati jewe nikomeze barabindeze kandi bindimwo nubwo abavyeyi bogenda je sinzoga kunyene bandeze trezor ajye uvuga ubutarabure ko bavuga ngo uvuga utarabona sinkubeshe umwana wese akiri muto wese ko bamureze kose umuvyeyi ari amureke gusa ati cyangwa mubise ni yakubye avuga ngo gira amahera mbona ingeso yawe urumva fita babos nzoshamenye ingeso yawe amahera atuma umuntu agira aratuma umuntu umenya uwo ari wo vyavure nimba yari imaraya cyangwa yakunda bakobwa ege beshi bakagusambana ko atamara bafise mbwe yaronka avuga ati agoda tomba ati jego ndagukorera ikintu sha sasa rero n'abana nabo nyine mu rugo avuga ati je nyine nta yindi shwa mfise ndikubona abavyeyi nene ngiye anyiruka canjana uca oblige kwemera ivyo nyene mbwa sasa subutuma vyamubise ucumona sasa wa muntu hari icari ico okay we ntubana n'abavyeyi warababishije nta muntu gukontrola je nabishe nakuze sa waba it's okay nenda kugiye uwo mukobwa mbwiye arakuze sivyo ho ntiyaje umwana imyaka 9 yamanutse bujumbura kwibana arakuze rero niba ivyo byaramunaniye kumanaginga yandero yarererwa hari ya ruguru ageze ngagaca yirwa arara muri arena kirirwayo agataha saa 4 yagiye saa 8 z'ukuri umunsi waheze agashata habise neza gatondo none uwo muntu iyo ndero yahawe hariya yagira indero kubera yuko imurimwo ashaka kubigira cyangwa yabura ahantu yoja nawe nyene yabura ahantu yoja dako n'ugutinye ko bamwirukana muri wabo cya kabiri naco ni kimwe nakubwira ngo akadoro ku muntu afisa yarasazwa Kenya akaca nka mahero cyo wasingeso we yavre rero nuvuye ko yarose liberté atavuga ati je ko yarose liberté kadakwereka wasigaje muri Kenya kamara nk'imisi 35 wavye atabaje wari bujumbura umwana ibase kandi tukirusi ciza pe biravana n'ivyo bagiye gukora muri Kenya ndagiye ukene tuvyumva nawe wabutse ufata indeo ukagera muri Kenya ntusezere umuvyeyi wawe numva ko wagiye mu kitari ciza umuragiye mu kiyo ciza tiza kubabwiye kumubwira umuvyeyi ati mwama papa general opportunity yibi ngiye muri Kenya mu kazi muga mu bintu uzi yuko ugiye muri bya bindi baguhamagaye bakuri hitike ngingo ibaze bijyanye havyo uvuga ubwe papa wangu papa ngonge kura muhungu muri Kenya oh no way you can't tucobrije guhora mugavuga ati ugiye muri conference ugiye mu nama ugiye mu kazi kwa ni kiucishema citeka bwa papa wanje ejo zo kurindega nukugaza gwerekeza ejo zo kurindega adamaruka akava ruguru akagwerekeza ku airport muga mu gihe uzi kugiye muri ivyo bintu ubwe papa wangu nuzo mperekeze so urumva yuko rero indero abavyeyi turakwiye kuyigiramo uruhara ego n'abana nabo nyene turakwiye nabo nyene kuyigiramo uruhara avuga ati bije abavyeyi bampaye nk'iteka bakabwira ko atari vyiza kandi ari bibi mugiza kubifata kari bibi nyene hamwe bigintu bikagumiza kugenda neza tukazovamwo abavyeyi natwe tukazovamwo abarezi beza radio ni Block FM 94 n'ibice 9 ndetse tureze urumingo na Bigi twari umwanya